A'r gair da ni'n mynd i aros am yfyrio arno bore yma yw be mae Pedr yn dweud. Arglwydd, at bwy awn ni. At bwy arall gallwn ni droi. Ar ddiwedd pennod 6, mae'r hyn mae Iesu yn dysgu yn peri nifer o bobl i deimlo'n anghyfforddus. Mae fe'n arwain lot o'i ddilynwyr i adael a ffoi a rhedeg i ffwrdd. Ac yn adnod 50, o'n i'n gweld pam. Maen nhw'n meddwl, mae'n dweud pethau rhy galed, pwy sy'n mynd i wrando arno. Maen nhw'n meddwl bod Iesu ddim wedi cael y memo bod rhaid bod yn slick a soft. O Iesu falle yn pregethu pethau rhy radical i rai pobl. O rai pobl falle wedi cyfri y gost o ddilyn Iesu a gweld bod yn rhy ddrud iddyn nhw. O pobl falle eisiau y melys heb y sir. Ac i chi fel fi, gath i magu yn watcho Come Home Midfield. Chi'n cofio doethineb mawr Walter Thomas bod bywyd fel pryd o fwyd Chinese, ni cheir y melys heb y sir. Ond o ddifri, mae dilyn Iesu'r un peth. I ni falle eisiau dim ond y melys. A pan mae pethau anodd yn codi yn y daith, ydyn ni'n rhy aml falle yn rhedeg i ffwrdd. Heb ddeall bod y pethau anodd yn rhan o'r daith, yn rhan o'r alwad i ddilyn Iesu. Un o ddirgelion ffydd yw fod yr efengyl Gristnogol, contrary to common belief, dyw e ddim ynglyn â cael yn achub o ddioddefaint, o leia ddim yn syth, ond mae ynglyn â cael yn achub trwy ddioddefaint, yn arbennig dioddefaint Iesu. A mae'r Beibl yn dweud bod ni fod dilyn yr un llwybr a gerddodd fe. A dyma oedd Iesu'n dysgu, a dyma pam oedd pobl yn dweud fan hyn, mae e'n dweud pethau rhy galed, pwy sy'n mynd i wrando arno. Ond wrth gwrs, oedd pobl heb weld y darlun mawr. Oedd pobl heb weld y persbectif tragwyddol, heb weld bod y foment anodd yma yn arwain i fywyd newydd. Bod mynd trwy'r bennod anodd yma yn arwain i dragwyddoldeb gwell. Ac ar ôl i rai o'r disgyblion cael wobl a gadael, mae Iesu'n gofyn i'r ychydig rai sydd ar ôl. Dych chi ddim yn ei adael hefyd, ydych chi? A mae Pedr fwy na thebyg yn torri galon ar ôl gweld gymaint o'i gyd disgyblion yn ffoi. Mae'n dweud, wel Arglwydd, at bwy iawn ni. At bwy arall allwn ni droi. Oherwydd mae beth wyt ti'n ei ddweud yn arwain i fywyd tragwyddol. Dyn ni wedi dod i gredu a dyn ni'n gwybod mai ti ydy un sanctaidd Duw. Nawr, dwi ddim yn gwybod lle mae bywyd wedi mynd â chi dros y misoedd diwetha, dros y blynyddoedd diwetha. Wel, gynnau hunch efo rhai ohonoch chi. Ond eto, da ni yn rai sy'n byw bywydau dirgel yn aml, dydyn, yn mynd ar deithiau ffydd, da ni falle'n gallu cuddio o bobl eraill. Falle eich bod chi wedi mynd trwy amser anodd. Falle eich bod chi wedi wynebu amheuon. Falle bod yr eglwys wedi eich gadael chi lawr. Falle bod yna rhyw Gristion wedi eich gadael chi lawr ac wedi peri chi gael rhyw wobl yn eich taith ffydd. Falle bod chi wedi gweld bod un math o Gristnogaeth nath roi bywyd i chi mewn un cyfnod o'ch bywyd, ddim beth oeddech chi'n meddwl oedd e'n mynd i fod, a bod e wedi'ch gadael chi lawr, a bod chi nawr falle yn chwilio am rwle i roi gwreiddiau newydd a gwreiddiau dwfn.
Neu falle fod y profiad o fyw trwy'r pandemig wedi eich arwain chi i ofyn cwestiynau oeddech chi byth yn meddwl byddech chi yn ei gofyn. Falle bod y pandemig wedi eich arwain chi i ail-ystyried blaenoriaethau yn eich bywyd. Neu falle'n fwy urgent wythnos yma, bod byw yng nghysgod be alle fod yn drydydd rhyfel byd yn neud i chi ofyn cwestiynau sylfaenol eto ynglyn â cyfeiriad eich bywyd, ynglyn â lle ma'ch ffydd, ac yn wir beth sy'n mynd i ddod o'r byd yma o gwbl. Hynny yw, beth dwi'n trio dweud yw, mae yna lot o resymau dilys pam yn bod ni weithiau yn cael wobl pam mae'n dod i gwestiynau ffydd. Mae yna lot o resymau dilys y dealladwy pam bod pobl weithiau yn wynebu amheuon ac yn wynebu argyfwng ffydd weithiau. Felly, cyn bod ni'n edrych ar y disgyblion yma sy'n cael wobl ar rhedeg ffwrdd a meddwl, oedden nhw jyst yn softies, o ddim yn cut out i ddilyn Iesu go iawn. Gadewch i ni'n gyntaf adnabod nhw yn o'n ni. Am bod ni gyd rhywbryd wedi reslo gyda cwestiynau. Falle bod yna rai yma bore yma ar groesffordd ffydd fel y disgyblion yma. Nawr bore yma, dwi'n mynd i ddangos gobeithio yn rhannol drwy rannu rhywfaint o fy stori bod yn beth iawn i reslo efo cwestiynau ffydd. Bod e'n beth i reslo efo cwestiynau. Achos yn aml, drwy reslo efo ffydd, drwy ofyn cwestiynau, mae Iesu'n gallu dangos i gariad i ni mewn ffordd newydd, a mae e'n gwahodd ni blannu gwreiddiau newydd a dofn ynddo fe. Fel mae Pedr yn dweud, Arglwydd at bwy iawn ni. Does neb arall. Does neb yn cynnig y fath gariad, y fath faddeuant a Iesu. Mae yna hen emyn Cymraeg. Sori Arwel, ti'n wedi cael heads up o fi'n mynd i ddyfynu hwn. Mae'n mynd fel hyn, chwilio'r holl fyd a'i fwyniant i gyd. Nid ynddo mae'r balm am i a cha, ond digon i mew yr Iesu a'i fryw, fe'n gwared o'n penyd am pla. Mae Pedr wedi chwilio'r holl fyd, ond does dim byd cystal a be mae Iesu yn ei gynnig. Nawr bythefnos yn ôl, wnaethon ni edrych ar Iesu a Nicodemus. Ac yn yr hanes yna, mae Iesu'n siarad efo Nicodemus ynglyn â'r angen i gael eich ail-eni. Dod i gredu, cael profiad byw o'r Duw sydd wedi'ch caru chi a'ch prynu chi. A eisiau ymlaen i siarad hefyd ynglyn â'r angen i ni gael yn ail-eni yn barhaus. Hynny yw bod, wrth gwrs bod y profiad cyntaf yna o gredu yn bwysig, ond i ni beidio just wedyn setlo ar hynna, ond bod angen i ni geisio Iesu o'r newydd trwy yn bywyd, mwyn iddo fe ddangos i gariad i ni, ym mhob tymor o fywyd, mwyn i ni gael yn gwefreiddio o'r newydd am y maddeuant mae yn cynnig i ni. Ac mwyn profi Iesu yn newydd ac yn ffres, mwyn i ni fel mae yn thema ni tymor yma'n dweud profi'r wefr o'r newydd, weithiau mae angen i ni gael gwared o'r hen yn does, mwyn rhoi lle i'r newydd. Nawr yn tŷ ni ar hyn o bryd, mae nain a taid wedi prynu bunk beds newydd i'r hogia. A maen nhw'n gret, ti'n bod? Maen nhw'n rili, wrth i fodd. Ond y problem yw, da ni ddim wedi cael gwared o'r hen wely eto. Felly, does dim lle i droi yn tŷ ni ar hyn o bryd. Da ni llythrennog o cerdded fel hyn ar hyd yr landing. Ac mae'r un peth falle'n wir ynglyn â ffydd, chybod. Mae rhaid ni gael gwared o rai pethau mwyn rhoi lle i'r peth newydd sydd yn rhoi bywyd. A mae hwn yn gofyn ac yn wahoddiad i fynd ar daith ffydd. Rhai pobl yn galw fe'n bererindod ffydd. Rhai pobl yn galw fe yn adfywiad ffydd.
Ond dyddi yma mae yn fwy trendy i alw fe'n faith deconstruction a faith reconstruction. So dyna di'r ffordd trendy o siarad amdano fe dyddi yma, gyda llaw. Os ydych chi'n bod yn trendy fel fi. Ond be bynnag chi eisiau galw fe, y pwynt ydy, weithiau mae rhaid i chi gymryd i ddarnau un peth mwyn i ail-adeiladu fe mewn ffordd well. Weithiau mae rhaid i ni dynnu ddarnau yn syniadau crefyddol ni mwyn ail-adeiladu yn ffydd ar beth sydd yn rhoi bywyd, sef Iesu Grist ei hun. Arglwydd at bwy arall awn ni. Nawr, dwi wedi bod ar rhyw daith debyg rhai blynyddoedd. Rai blynyddoedd yn ôl, o'n i wedi diflasu bach efo y Gristnogaeth a'r diwylliant Gristnogol ges i'n fagu ynddo fe. O'n i'n darllen llyfrau gan bobl oedd yn gwthio y ffiniau. O'n i'n gwrando ar podcasts gan bobl oedd chydig bach yn edgy, be fydde rhai pobl yn galw'n dodgy. Ac oedd yn ddiddorol. Oedd yn helpful i ofyn cwestiynau. O'n i falle heb ofyn o'r blaen. Oedd e'n help tan bod e ddim yn help. Achos weithiau, mae rhywun yn gallu tynnu ffydd i ddarnau nes bod dim byd ar ôl. A chybod beth, dwi wedi gweld hwnna yn digwydd mewn pobl fi'n adnabod, mewn ffrindiau fi. Bod nhw yn deconstructio'u ffydd yn llwyr nes bod dim byd ar ôl. Nid dyna dwi'n annog chi wneud bore yma. Ond yn edrych, dwi yn rhoi gwahoddiad i chi dynnu ddarnau mwyn ail-adeiladu yn Iesu. Dwi'n eich gwahodd chi i fentro ar daith ffydd mwyn dod yn ôl i weld Iesu yn ffres ac o'r newydd. Dwi'n eich gwahodd chi falle i edrych ar eich ffydd chi, ar eich Cristnogaeth chi, a gweld pa bits and bobs diwylliannol da chi wedi pigo lan ar yr ffordd. Pa bethau allwn ni cael gwared ohono mwyn rhoi mwy o le i Iesu. I rywun fel fi, chybod gath y magu yn y ffydd Gristnogol, oedd rhaid i fi fynd ar y daith yma mwyn sortio allan be oedd just yn isms diwylliannol o'n i wedi pigo lan, a beth oedd yn ganolog i'r ffydd. Dwi ddim wastad yn amlwg o'n i bai bod chi'n reslo gyda fe. Mae yna lot o bobl falle gyda rhagfarn yn erbyn Cristnogaeth. Yn aml fyddai'n siarad efo pobl neu'n darllen pethau gan bobl a maen nhw'n esbonio y Duw dyn nhw methu credu ynddo. A dwi'n aml yn meddwl, wel, dwi ddim yn credu yn y Duw yna chwaith. Hynny weithiau mae rhaid i ni deconstructio syniad o Dduw mwyn gweld y Duw yn Iesu Grist sydd yn caru ni. Os da ni'n gweld taith ffydd fel rhywbeth sy'n mynd â ni yn ddyfnach, yn gyfoethocach mewn i gariad Iesu, yna mae'n rhywbeth da. Fel ni'n dweud, does dim gwerth i faith deconstruction, ond i bai bod yn arwain at faith reconstruction. Fel mae un o yn hoff awduron ni ar hyn o bryd yn dweud, what is needed is not a faith demolition, but a faith renovation. A mae yna lot o bobl does yn y blynyddoedd, yn y degawdau diwethaf yn gwlad ni, wedi bod trwy faith demolition. Da ni'n gweld e'n llythrenol wrth i capel ar ben capel trwy yn gwlad ni gau a llythrenol cael ei dymchwel. Wrth i gapel cael ei dymchwel o ran brics and mortar, mae e'n arwydd bod yna rhywbeth ysbrydol yn gyntaf wedi cael ei golli yn dydy. A mae'n tragic. Da ni fel Cymru'n gwybod beth i faith demolition. Ond yn yngweddi yw yn bod ni
yn dod i wybod hefyd beth i faith renovation. Yn bod ni yn ail-adeiladu yn ffydd mewn ffordd ffres a newydd yn Iesu. Yn bod ni fel Pedr yn dod i'r lle yma, rydyn ni'n gweld, wel, arglwydd at bwy arall awn ni. Mae beth rwy ti'n ei ddweud yn arwain i fywyd tragwyddol. Dyn ni wedi dod i gredu, a dyn ni'n gwybod mai ti ydy un sanctaidd Duw. Felly sut i ail-adeiladu eich ffydd? Os ydych chi bore yma'n gallu uniaethu bach efo hyn, os ydych chi yn teimlo bod eich ffydd chi falle wedi mynd yn sych, os ydych chi falle yn ffeindio'ch hunain yn amau weithiau, yn gofyn cwestiynau, wedi bod yn reslo efo cwestiynau ers sbel, wel sut allwch chi ail-adeiladu eich ffydd? Wel, y peth cyntaf i wneud ydy peidio bod ofn y daith. Mae'r Beibl yn llawn hanesion am bobl yn mynd ar daith. Weithiau heb wybod yn iawn le mae'r daith yn mynd. Wel, does dim rhaid i ni fod cweit mor risgio hynny, achos ni'n gwybod fod y daith, os yw yn cael ei wneud yn yr ysbryd cywir, yn arwain i ffydd newydd a dyfnach yn Iesu. I fi yn bersonol, mi oedd cael gwerthfawrogiad newydd o'r Beibl yn bwysig. Nawr, mi nes i ddod i ddeall bod angen dehongli rhai rhannau o'r Beibl yn llenyddol ac nid yn llythrenol. Nawr, dwi dal yn credu fod rhai rhannau o'r Beibl yw darllen yn llythrenol, ond nes i gael rhyddhad o wybod bod modd darllen rhai rhannau o'r Beibl yn llenyddol. Ddim i ddweud bod y rhannau o'r Beibl yn llai pwysig nag efo llai o awdurdod, ond yn hytrach bod dim rhaid darllen y Beibl yn fecanyddol, ond bod modd darllen e fel gair byw gan Dduw i ni. I fi, mi oedd hwnna yn un cam pwysig. Rhan arall pwysig ar yn nhaith ysbrydol i oedd dod i rhyw ddealltwriaeth newydd a fwy llawn o'r atgyfodiad. Oedd dod i weld perthynas yr atgyfodiad gyda'r gobaith Cristnogol fod Duw yn y busnes o greu nefoedd newydd a deuar newydd yn light bulb moment i fi. Pan o'n i'n iau, o'n i'n deall yr Efengyl Gristnogol fel dim byd mwy na mynd i'r nefoedd ar ôl marw os oeddech chi'n dweud gweddi benodol ar amser penodol. Dwi dal yn credu yn y gobaith tragwyddol, a dwi dal yn credu fod yn bwysig i ni gyffesu yn pechodau i Dduw mwyn derbyn y fyddeiant. Pidwch cael fi'n wrong. Ond mae gymaint mwy na hynna i'r gobaith ar Efengyl Cristnogol hefyd. Mae Duw yn addo creu nefoedd newydd a deuar newydd. Mae Iesu'n addo sychu pob deigryn. Mae fe'n addo na fydd poen a marwolaeth mwyach. A pan nes i deall bod hwnna yn gymaint rhan canolog o'r Efengyl ac oedd maddeuant pechodau, oedd hwnna jyst yn neud yr Efengyl yn rhywbeth gymaint fwy crwn, yn rhywbeth gymaint fwy gwerthfawr i fi. Nes i hefyd ddod i werthfawrogiad newydd o'r groes. Mae hwn falle'n swnio'n eitha basic o Beibl atgyfodiad o'r groes. Wel, wrth gwrs, mae yn basic, ond beth dwi'n trio gweld yw, weithiau mae angen ni cael gwerthfawrogiad newydd a dyfnach o'r basics yma. Dyna ydy'r pwynt dwi'n trio deud. Y groes, nes i ddod i ddeall bod y groes ynglyn â buddugoliaeth Iesu dros yr holl dywyllwch, dros holl deyrnasoedd tywyllwch, a bod e wedi cymryd y cyfan arno fe ei hun, a wedi cymryd e lawr gyda fe. Cynt, o'n i'n meddwl am y groes jyst fel rhyw fath o legal paper rhwngddo fi a Iesu a dim byd mwy. Rhyw fath o jyst rhyw legal transaction. Neu bod fi'n gweld Iesu bron fel solicitor yn fwy nag arglwydd. Mod i'n gweld Iesu fel rhyw fath o paralegal oedd yn shifftio papurau o gwmpas ar falans y nefoedd, yn hytrach na gweld e fel iachawr
mawr y byd. Dwi dal yn credu fod Iesu wedi marw mwyn clirio dyled yn pechod ni, ond mae Iesu wedi cyflawni gymaint mwy na hynna hefyd ar y groes. A mae hwnna wedi dod â fi nôl i werthfawrogiad dyfnach o be mae Iesu wedi cyflawni yn y groes ac yn ei atgyfodiad. Nawr mae rhai pobl yng ngwyneb i, mwy o bobl ar Facebook, yn dweud bod o'n beth peryglus i weinidog siarad am reslo efo cwestiynau. Bod e'n rhywbeth risgi i rhywun sy'n arwain eglwys i ddweud bod wedi bod ar daith ffydd. A beth sy'n tu ôl y reaction yna ydy mae pobl yn ofn bod pobl eraill mynd i ofyn cwestiynau a mynd ar daith ffydd. A mae pobl yn gofyn, pam? Mae'n iawn i ti ofyn y cwestiynau yma Rhys, ond paid wneud e'n public achos ti'n weinidog. Na mae rhai pobl yn dweutho fi. Wel, so pam mod i yn rhannu hyn efo chi yn gyhoeddus fel hyn? Wel, dwi'n rhannu'r stori achos mod i eisiau dangos bod modd mynd ar daith ffydd a glanio yn ôl mewn ffydd ddyfnach, mwy beiblaidd, mwy cyflawn o Iesu. Does dim rhaid i daith ffydd arwain i golli ffydd. Ac yn drist iawn, dyna dyn ni'n gweld yn hanes lot o bobl. Dwi'n rhannu fy stori i, achos dwi eisiau chi weld bod mynd ar daith ffydd, bod reslo efo cwestiynau ddim yn golygu jyst mynd i ffwrdd o ffydd. Bod gofyn cwestiynau, bod mynd ar daith ffydd yn gallu, ac mi ddyle, arwain yn ôl i ffydd newydd a dyfnach yn Iesu. A dwi'n rhannu'n stori hefyd, achos dwi'n synhwyro fod yna bobl eraill ar daith tebyg ac yn chwilio am ffrind i siarad amdano fe. Dydy fy stori i ddim yn unigryw. I ddeud y gwir, mae fe'n bach yn boring. Mae fe'n typical stori rhywun o'n nghenhedlaeth i. Ond dwi'n meddwl, fel Cristnogion, mae yna chydig o bethau dylen ni ddweud wrth bobl sydd efo cwestiynau, sydd weithiau'n amau. Mae yn llyfr Judas, nid Judas Iscariot, Judas gwahanol, Judas 1:22, mae'n dweud fel hyn, byddwch yn amyneddgar gyda'r rhai sy'n ansicr. Dyna'r peth cyntaf. Os oes gyda ni ffrind, os ydych chi eich hun yn ansicr, yna mae'n bwysig bod ni'n amyneddgar gyda'n gilydd. Peidiwch ymateb i bobl sydd â cwestiynau ac amheuon gyda beirniadaeth neu accusations. Peidiwch ei diastyru nhw na rhoi atebion bas ydyn nhw, ond byddwch yn amyneddgar. Ar draws y dyfyniad yma gan Nicky Gumbel wrthos yma, dwi'n meddwl mai sort of cyd-destun yna oedd yr celwydd mae Putin yn dweud, ond dwi'n meddwl bod o'n wir yn gyffredinol. The truth does not mind being questioned. A lie does not like being challenged. Fe allwn ni gwestiynu'r gwirionedd achos bod y gwirionedd yn gallu sefyll ar ei draed ei hun. Neith y gwirionedd amddiffyn ei hun. Ond mae celwydd yn rhoi rhyw ymateb brathog yn ôl, achos dwi ddim yn licio cael ei herio. Pan o'n i'n neud cwrs y Beibl, bod y Beibl fel llew, does dim angen i amddiffyn e, chi jyst yn gallu gadlu'n rhydd a wneud amddiffyn ei hun. Mae'r un peth yn wir ynglyn â Crist a gwirionedd yr Efengil. The truth does not mind being questioned, achos bod e'n gallu amddiffyn a sefyll drosto'i hun. Mae'n bwysig bod ni'n amyneddgar gyda pobl a cwestiynau caled. Mae'n bwysig bod ni yn reslo a mynd ar daith efo pobl i ffeindio atebion ystyrlon a theg. Mae'n bwysig i ni hefyd fod yn real gyda'r reality yma fod yna wahanol safbwyntiau gan wahanol Gristnogion ar wahanol gwestiynau. Mae yna rai pethau byddwn ni'n adrodd
credo'r apostolion gyda'n gilydd cyn cymryd y cymun mewn munud. Mae yna rai pethau sy'n sylfaenol i'n ffydd ni. Ond mae yna rai pethau sydd ddim. A mae'n iawn i wahanol Gristnogion cael barn gwahanol. In essentials, unity. In non-essentials, liberty. But in all things, charity. Mae'n bwysig cael yr ysbryd cywir pan da ni yn trafod cwestiynau gyda'n gilydd. Yr ail beth nath helpu fi oedd i ddysgu cyfoeth yr traddodiad Cristnogol, nid dim ond yn traddodiad ni. So be dwi'n golygu wrth hynna? Wel, mae yna lot o wahanol traddodiadau Cristnogol yn does. Ac dwi wrth y modd efo hynna yn bersonol. Yn yw, oes, mae yna rhan o'r traddodiad Cristnogol dwi'n teimlo'n fwy cyfforddus yno fo, wrth gwrs. Ond dwi'n hoffi dysgu gan traddodiadau Cristnogol gwahanol. A dwi'n meddwl bod gan bob traddodiad Cristnogol rhywbeth i ddysgu i'w gilydd. Felly wrth fynd ar berer undod ffydd, falle bod yr nigl yma sydd gyda chi, bod yr ateb ddim wedi cael ei ffeindio yn eich traddodiad Cristnogol chi. A bod chi angen edrych falle i traddodiad Cristnogol gwahanol i sgratio yr itch penodol yna. A mae hynna yn oce. Mae'n bwysig bod ni'n rhoi atebion cymhleth i gwestiynau cymhleth. Mae'n bwysig bod ni'n dangos fod Iesu yn ateb i bob rhan o bywyd. Ond yn olaf, mae'n bwysig bod ni ddim yn rhoi atebion twt, taclus a slick i gwestiynau lle mae'r Beibl actually jyst yn gwahodd ni mewn i ryfeddod a dirgelwch. Mae hwn falle yw'r rhan o ffydd ydy'r byd modern, ddim cweit yn gyfforddus gyda. Yn y byd modern ni, yn y byd gwyddonol, tecnocrataidd ni, da ni'n licio atebion pendant a slick i bopeth. Ond rhan o wir ffydd yw bod yna ddirgelwch, bod yna wahoddiad i ddirgelwch. Ac felly, pan nad oes yna ateb taclus a slick, mae'n bwysig bod ni'n real ynglyn â hynna a dweud, ie, mae yna ddirgelwch fan hyn, mae yna ryfeddod fan hyn, a rhan o hynna yw ffydd. Felly, jyst i orffen. Os ydych chi falle ar rhyw daith ffydd ar hyn o bryd, ac os ydych chi yn poeni lle mae'r daith yma yn mynd â chi, yna siaradwch gyda rhywun. Dewch ato fi ar y diwedd. Siaradwch gyda ffrind i chi sydd yn y ffydd. Gadewch i ni wylo bod y daith yma yn aml dyddi yma mynd â pobl i ffwrdd o ffydd yn llwyr. Ond gadewch i ni sylwi hefyd, weithiau a gobeithio, bod y daith yma'n dod â rhywun yn ôl i werthfawrogiad newydd o bod y Duw mawr wedi dod ato ni yn Iesu Grist, achos bod e'n caru ni, achos bod e eisiau gwneud bywyd efo ni, achos bod e'n wylo gyda ni, oherwydd bod e eisiau ni fod yn ddisgybl iddo fe. Yn Ioan 6, ni'n gweld y disgyblion yn mynd trwy chwalfa. Ni'n gweld rhai ohonyn nhw yn mynd i ffordd i hunain. Ond allan o'r chwalfa mae Pedr yn codi a mae e'n rhannu arglwydd at bwyawni. Mae beth rwy ti'n ei ddweud yn arwain i fywyd tragwyddol. Dyn ni wedi dod i gredu a dyn ni'n gwybod mai ti ydy un sanctaidd Duw. Felly heddiw, os oes rhywun yma yn ame, os oes rhywun yma wedi bod yn crwydro, os oes rhywun yma gyda itchy feet a gyda cwestiynau da chi'n reslo efo, ga eich gwahodd chi i fynd â'ch cwestiynau at Iesu. Ga eich gwahodd chi i grwydro lawr y llwybr a sylweddoli mae pwy sy'n isio'ch cyfarfod chi ar y llwybr ydy Iesu efo breichiau agored.